Shvngbe kà svng pà mvrá dèni tashì lúnlv́m gvray mòngkà dvbùshv̀ng Luka 13 tø̀ 31 cì kèní 35 cì høq tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Wervtø̀ taq Pariserì tiqmaq Yesu yv́ng di ráì nø ang svng nà yayv́ng kèní èlò kadø íe wani Herod ní nà svng shvtlv́m èwae v̄lòe. Yesuí angmaq svng èdìv́mnøng nø vyøt wego svng dèni nvng nvpni nø ngàí cv́ngrì lùngò nø zarì dvbvnòe. Vshø̀m ni wani taq nø ngà bv̀nlì wá dvdv́ng bǿngòe wae. Èvl bǿnøng wedø ínìgø dèni nvpni nvng pv̀ngni nø ngà shvni vzv̀ng kaq dí rànge. Kadø íe wani kàdvtutshú tiq gǿ nø Yerusalem wamà taq mø̀í dø dvgá yv́ngø shí mvdaq Yerusalem e kàdvtutshúrì svng èshvtnò nø nà yv́ng svng dvzv́ra daqrì svng lúngí èvpmò nø Yerusalem e lúngí èvpmò we Yerusalem e kagúngí angcv̄l gø̀mní lv̀mpv̄ngø angcèrì svng gøpmò padø ngàí gø nvcèrì svng mvme kvt dvgǿmò nøng gø namaq mv̀ng dvkǿmshì mètánøng. Wervtnø namaq chø̀mrì nø vhúng dv̀ngjv̀m gòrá ngòe. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni vkàngpè bø̀ng taqkèní di daq pè ang nø ìshøt ègv̀n v̄le wa nø mèshø̀nnøng dv́ngte namaqí ngà svng vrá mèyv̀ng lúngshà a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.